At yuta na po ngeni, king 17 Domingo ning karaniwan na panahon. Kaniting banal akapag masusyan, yabe tala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metong kay katamo, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kay katamong ganaganang frontliners. Para king kapasalamatan daring Caballas at Ramonedas, pamilya dari Cesar at Lorna David, Familia Figueroa, Rico and Helen, para king anibersaryo ng karelang kasal. Para king kabaitan dari Jarl Dominic Velarde at Dolores Lingat. Para king espesyal ay intensyon dari Christian Joshua Angeles, Juliet Masirag, Pinky Feliciano Pangan, Roelyn Nicdao, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Jojo and Janet Villanueva, Jonel and Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Flor Sanchez, the St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, and the St. Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mark Lester Arce, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Nikki Jean Asilo, Richard Cabalya, Nilo Udan, Liam Samuel Cristales, Avelina Ramos, Merla Mangalus, Marilyn Mangalus, Paz Suwing, Elizabeth Espiritu, Baby Glornita Ganya, Jose Mercado, Annalyn Ocampo, Arlene Magpayo Osario, Ronald Nicdao, Gloria Fajardo, Estela Quiñones, Alex Quiñones, Alicia Miranda, at para king alanganggang kapainawan daring kapatad tamong Meyango Nabie, Din Norma, Father Eloy Montoya, Father Larry Sarmiento, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Marcelita Robledo, Marcelo, Dolores, Roman, Segundina Kiambao, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Samson Palafox, Marco Junio Somido, Arturo Vitug, Victor and Soledad Gamboa, Sister Willie, Jose at Perla Yazon, Urbano, Domingo, Eligio, Pasiencia, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang ala ng makaga nakapakarela.
Andeng beto nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon damungan, king lagi ng ipa, ang paninganak ang puning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng kinuta mga Kristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakiyagon ng banal na Espiritu, manatili asanang parati kay kayungan. At kaya ka ang timurin. Kakaluguran kimit mong kapakumbaban, sisyan talangin rin kay katamong kasalanan, at aduan tamo king ginuing kayang kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas tayo po ngayon miyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangabataw daring kasalanan damo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Ginoong Diyos sa ibami ding puso mi, manatili lang balisa hanggang era at tuklasan ning kapayapan na yalok mo kay kami, king anak mong Yesu Kristo,
Sopan mo keng mibili king kapanaligan mi at tula, e karing matbud at masisirang bagay-bagay, nunay king kekang anak king mayap ng balita, at king kayaryan na nasa ng italakad busal me. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Genume. Amen. Pamamasang ibat, king mumunang libro dingari. Karin gabawon, ing ginu pepakitya king meto nga paninap kang Solomon, misa na bengi. Ing Diyos nga na, aduan mo nung nano imburi mong ibiyako keka. I Solomon may kibatya. O ginong kakong Diyos, gewa meng ari ining kekang talasuyo, akalili ng David ay pako. Dapot, metong kupang bayong tubong kayanakan, aalang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyo, biglayang atyubusal niting metong abalayan na pinili. Metong abalayan, abinang maragol. Ela abilang ni abalak, nung pilan laring kayang memalen. Pagkaluban meng metong apusong biyasang talastas, ining kekang talasuyo, banang balong kilalanan, ing pamiyaliwa, ning mayap at marok. Uling ninong makapamahala, kaniting balayan mong tutong maragul. Ketula ning Gino, king Solomon adwanay ti. Pauli ning itiya ing inawad mo, nga na ning Gino, at aliwa ing makabambye para king kekang sarili, o pibandyan, o imbyering kasalang mo. Nune, inawad mo ing pamanalastas, ban akilala, nung isa no ing matulid. Keti at ngeni mo rin, daptan ko ing aduan mo. Dirinan da kang meto nga puso, biyasa at matalino, aeko binye kanino man, bayo keka at kaybat mo. Ing amano ning Gino. Salamat King Diyos. Dalita pakibat, ing pakibat tapo, Ginu, tunay kang pakamalan, ing kekang kautusan. Gino, tunay kang pakamalan, ing kekang kautusan. Ika mong bukod ing pagdulapan ko, o Gino, pangako kong maminto ka ring utos mo. Ipaigit ko la ring utos mo, king pilak at gintuni ting yato. Ginu, tunay kang pakamalan, ing kekang kautusan. Bustan mong ingalang kupas alugod mo, yang mamatula ka nako. Anti mo yung pengako mo kako, akyakang talasuyo. Eko mate nunging lunos ibiya mo ka nako, uling matutula ko karing kautusan mo. Ginu, tunay kang pakamalan, ing kekang kautusan. May git king ginto at gintong puro, ing lugod ko karing utos mo. Inyaka ko lang tutukyan sa blamong tuntunan. Dapat kasaman ko, inge matulit akararaptanan. Ginu, tunay kang pakamalan, ing kekang kautusan. Tunay lang makapagmulala, ding kekang turo. Inya pamintuan ko la, king mabilog kong puso. Mabiyasala ka ring tao, ing pagpapalinora, ring kekang amano, at babiye kabiasnan, karing alambalo. Ginu, tunay kang pakamalan, ing kekang kautusan. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma.
Kapatad, baluta mo king karing sablang bage, ing Diyos darapatya, para king ikakayap ding malugod kaya, ding inaus na't pinili, agpangking kayang parasan. Ilaring kayang pinili, manibat pa kanitang minuna, at talaga nang maging tunay ng kawangis, ning kayang anak, bang ing kayang anak, yang maging pangane, ring dakal mikakapatad. Inaus na ring Diyos, detang telagana, para kaniti, at pepabanala na naman, ding kayang inaus, at dekayanan, king kayang kaligayan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo, man parangalan ning maya pabalita. Itangan po, ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam masalese, karing amano ning anak mo. Inggenong manatili kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga nakaringke kaldan. Ing kayarianing Diyos kawangis nening pipandyan na makakutkot king gabon. Ni paintagon, akulkul nening meto nga tao at timbu naneng pasibayo. King tula na, may kuya at pisalining sablang kayatinana at kaybat, migbalik iya at seline ing gabon na ita. Antimuri ning kayarianing Diyos, kawangis nening metong amanyaling mga mal a perlas. Inyang nekatuklas yang metong a perlas sa ekaraniwan na leguan, may kuya at pi salina ing sablang at tsukeya at seline iting perlas. Ing kayarianing Diyos, kawangis niya naman ing metong alambat ay natsara king dayat malat. Menikwayang sari-saring klaseng asan, inyang mabayat ne, ginuyod ding sinaka ring magliligo king pampang. Linuklukla at pikakawani dala ring asan. Tinipon dala ring maya payasan karing karelang lulanan at inugsera la ring asan na era malyaring apanganding tao. Makanyaning mapalyari king kapupusaning panawon. Datang laring anghel at ikawani rala ring marawak at tao karing mangayap. At iyugsera la king mikakalukong pugon, karin la tumangis at mitigi sa ipan. Aintindihan nyo yung ganaganang yan, nga nang kinutang Yesus karela. Aintindihan mila, ngarang mekibat. Inya nga na karela, nung makanyan,
Iti ing puri ng sabyan, king ing balang eskribang maging, disipulo ning kayarianing Diyos. Kawangis nening meto nga mi bale-bale, amilulwal karing bage bayu at lawon, king kayang simpanan. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng gagatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayapak po kay kayong sabla. Makabaka ba na mo rin po, ing pamanintun at pamanyaliksik da, ring eksperto king medisina o ring dalubahasa, king medisina tungkol king pamagdiskubrida, nung nanoya ba talaga ing vaccine or panulo na ning pandemyang COVID-19? Na po? Ngayon panahong kasalukuyan, king kamatutuanan, ala pa pong kasiguraduhan nung nanoya talaga ing panulo king pandemyang iti. Pero sana po king lugod na ni nga pong Ginoo, king pakalulo na ni nga pong Ginoo, akit dane, adiskubri dane, nung nanoya talaga ing panulo kanite. Alaya pong kay aliwa iti king meto nga pengaring panapanintunane ing mawawala ng anak. Hanggang eni, panintunan dering eksperto king medisina nung nanoying panulo king COVID-19. O kaya naman po, alaya mo naman pong kay aliwa iti king metong atawong pilit neng sasaliksikan king biyena nung nano talaga ing swerti na king biye. Ing panulo king COVID-19, may ngariya pong pamanintun king perla sa karaniwan na legwan. O kaya naman po may ngariya king pibandyan ang makakutkot king gabun pinaman. Kailangan meng kulkulan. Ing pengaring manamanintun king anak ng mawawala, may ngariya mo naman yan king perla sa karaniwan na legwan. Kailangan mong saliksikan panintunan. Ing taong pilit neng tutuklasan, didiskubriyan king biyena, ing nung nano ing magdalang swerti kaya, may ngariya mong pibandyan na makakutkot yan. Kailangan meng kulkulan. At kapag ka natagpuan mo na ito, siguradong saya, tuwa ang dulot nito sa iyong puso. Bayo po yung sablang, eya po literal a perlas, o pibandyan ng kanako nga manwan. Hindi material na bagay lang yan, kundi yung mas mahalaga dito ay yung kayamanan na hindi kayang nakawin ng sino man sayo. At lula pong bagay, ring payabot na ring pawagana, ning mipas sa ebanghelyo, tungkol king taong manintun kaniting perla sa karaniwan na legwan, o king taong manintun king tunay kayamanan king kayang biye. Nanulareting atlong bagay na payabot na pawagana ning pamamasa tamong yaning Domingo. Mumuna, ing taong manintun perlas, karaniwan na legwan, ing taong manintun king tunay kayamanan, tao yang dapat makabuklat yan. Tao yang dapat makabuklat yan. Puri ng sabyan, bukas ka dapat ikaw na tao sa mga posibilidad na pwedeng mangyari sa buhay mo. Dakala posibilidad pwedeng malyari king biye mo na kailangan harapan mo. Anting daw. Ing taong makabuklat yung sarili na, ing biye na, king pamanintun, king nanuya pamanyan, agyo ng ibugnos. Agyo ng ibugnos. Ing sarili na, ing pagal na, pati puso na, king pamaninto na. This person is willing to exert all his efforts only to achieve his goal in life, whatever it is. Masakit po yung manintun perlas sa karaniwan na legwan, po. Eya mo kasi kabud perlas karaniwan na legwan. Nga naning kay katamong pamamasa. Masakit po yung manintun king tunay pibandyan king biye. Hindi madali yan. Mahirap yan. Mabigat yan.
Bakit? Dahil pawis at dugo ang puhunan mo dito. Paganaka po, paganaka. Alang one click, king bie. Alang instant, king kaya katamong pamibie-bie. The treasure is not obvious. Kailangan niyang pagobran yan. Kailangan niyang pagsumikapan yan. Hindi basta-basta na lamang na itong perlas, na itong kayamanan, ay basta-basta na lamang darating sa'yo. Basta na lamang susulpot yan. Hindi. Kailangan may pagobran. Kailangan may saliksikan. Kailangan may panintunan. We really need to look and work for it. O tayo po pansinan, ing piyalong treasure hunting. Ne po? Inya pininaus deng treasure hunting yan eh. Kasi atin niyang pamanintun sugurado yan. Ban kanita akit me, nung nano yaman, itang kutang akekang panintunan kasagutan o kapakibatan. Hindi mo makikita yan kung hindi mo hahanapin yan. Halimbawa, metong kang kayanakan, abisang mayari king kekang pamag-aral. Pagsumikapan mo, pagobran mo, magpursigi ka, ikang megaral, dapat makabuklat ka puso, dapat bukas ang puso mo, ang sarili mo, sa anumang bigat at hirap ng buhay isang mag-aaral o buhay ng isang estudyante. O kaya naman po, metong kang empleyado, metong kang makipag-obra, metong kang mag-obra, bisa kang mitas ka sweldo, o ma-promote ka king obra mo, you work for it. May nga riyang kayamanan na makakutkot yan. Kailangan may kulkulan. Ban kanita, akit mo ingkekang pakinabang. Akit mo ing pakinabang nanitiking biye mo. Pag anaka, ing taong manintun perla sa ekaraniwan na leguhan. Ing taong manintun king tune kayamanan, dapat tao yang makabuklat yan. Makabuklat ka dapat. Karing miyayaliwang posibilidad, pwede, posibleng malyari, king biye mo, anting tao. Kadwang payabot na pawagana ng Ebanghelyo, king taong manintun, kaniting pibandyan kayamanan perlas, king bie. Baliyo po potang ikit mo ne kano, potang ikit mo ne, iting perlas sa ekaraniwan na legwan, potang atagpuan mo ne, iting tunay kayamanan, nanuing kapalit na niti king bie mo. Saya, tula, ligaya, ala. Once you find it, when you find it, you will be satisfied. You will be happy. You will be joyful. Mali po ating tao, ating kung kilalang tao, at no king kakwalta, at no king kabandi, king biera, pero masayala. Bakit? Kasi akakit ko karela, basi king kwentura, apapansinan ko, sekundarya mo, ing kaya tinanda. Ne po, kumbaga, mas mumunaya ing Diyos, king nano paman, king biera, wa atin la. Pero nano mang atin la, ibat kaya. Pero pansinan nyo, ubat ating taong mabandi na la, pero ela pa masaya king biera. Ubat ating taong at no king kakwalta da na, pero bala mo atin la pang kulang nga panapanintunan da pa king biera. Paganaka po, ding material abage, temporary la mo king biye. Nano mang material abage, mag-expire la, ale. At nano mang material abage, modalan mate. Misan po, ating ko pong kakakwentuhan, akakaluguran, nga na pong migkwento ka na ako, niting kakaluguran ko, among balo mo, nga na po, akit ko lamong mga yari rin nga na ako, nga na. Akit ko lamong mga yari rin nga na ako, kay ba't apansinan kong masanting na lapami biyebye, pwede na akong mate. Nga na po, niting kakilala ko. Basta dakit ko lamong mga yari la rin nga na ako, kay ba't masanting na lapami biyebye, mission accomplished na ako, pwede na akong mate. Nga na po ka na ako, niting kakaluguran ko. Ang yang biro ya mo, iting amano ng pwede na akong mate, sa buri ng sabyanita, konsolasyon na mo kaya. Ne po, kumbaga, ikit na ne, atagpuan na ne, asaliksik na ne, adiskubri na ne, ing perlas na king bie, potang apayari na la, masanting nobye, okay na ako, sapat na itaka na ako, nga naniting daw. Totoo nga naman po, kapag ka natuklasan mo na ang perlas mo sa buhay,
ang kayamanan na hinahanap mo, siguradong saya ang dulot nito sa iyong puso. Katataulian mo, potang atuklasan mo ne, iting perlas, karaniwan na legwan, potang ikit mo ne, adiskubri mo ne, iting tune pibandyan, at namuking kasaguli, pansinan nyo, at naking kasaguli kay katamo, potang ikit tane talaga, itang makapagpasaya kay katamo, mabilis kay katamo, at naking kasaguli kay katamo, ing itabili tala, ningaliwang bageng, ditak mo ulaga, kay katamo. Nepo? When you've found what you're really looking for, it is now easier for you to give up the rest, to let go, because you have seen the highest value in your life. Minsan po kitnanda ko, nga na po niting mengot ang kanako. Father, nga na, among, o ba't po migpari kayo? Sayang ko po, may kitsura na ko man po. Karakal na dapat kutang, o iting kitang na kanako. Among, o ba't po migpari kayo? May kitsura na ko man po, sayang kayo. Nga na, bali po yung pekibat ko kaya, simple mo, nga ko. Eko sayang, nga ko. Eko sayang, uling ginamit ko ingit tsura ko, king pamanyuyo, king hapong ginom. Amen? Ang tunay na kayamanan ko ay walang iba kundi si Kristo. Kutnanda ko mo po, kutnanda kayo po, ikayong balang makibat, kaniting kutang ko, kaniting pamigunam tamo. Ikayo, atuklasan nyo neba ang tuneng perlas king biyayo karaniwan na leguan. Ikit yun neba ang tunay kayamanan nyo king biya. What do you really treasure in your life? Or who do you really treasure in your life? Okay mo po, nung ing asawa mo, ing pamilya mo, ring anak mo, ing nanumang kayatinan mo, maulagala ka. Pero sana karas king apong gino, tetingan, mililelela. Ne po? Nung ing Diyos, yang tune bandi mo, panwalan ko, ala na kang aliwa pang pagdulapan, king kay kang puso. Nung ing Diyos, yang tune kayamanan mo, panwalan ko, alata na pinaman kanitang aliwa pang panaligan, king puso mo, nune, iya mo. Talagad ka nga pa. Ipasyag tayang ening, kay katamong kasalpandayanan. Sa salpandaya ko, King Diyos, ibang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Hesu Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliking upayaning banalay Espiritu, mibayit ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, pinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makalukluk wananing Diyos, ibang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukum ka ring mabye ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bye alanganga. Amen. pakamalan kong kapatad, king aldong iti, ing Ginoo, agkata na katamong marap, king maragul diling hamon, ing mamili pilatan, ding mapila na banwa, ning makayatong tula amalyari tang akit, at ing pagtamasan nga ning kasalukuyan, at ing alanganggang bye, ning ganapatula, tala akakit, no nebagkus panayan tamo mo at pagnasan. Karing balang kayo donan, ngayongan pong maniga po, ginumalunos kake kami. Ulitan niya po. Ginu malunos ka kaya kami. O ipaming atsubanwa, pinutong mo karingke ang lelangan ing leguan, at ding matami magigyam lakareti, kesa aking bie alanganga. Ibuklat mo rin kaya kaming mata, ban akilara ingayuma, at kapamirait nanding demonyo, ang magkapilit lilin lang kaya kami, kapamilatan ding material abage-bage, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo malunos kagay kami. Ginoong Jesus, maralas ming isipan, ing dapat kang mibayit,
king metong amaragul a palasyo, at mag-ari king kabilugan na yato, baboning metong amakamal at trono. Dapot pinili me ing krus. Ibuklat mo ring puso mi, ban atalastas da, ing kekang pamamaralan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. O banal ay Espiritu, dininan meng binang maragul akabyasnan iyaring Solomon. Ika ing manuknangan ke kami, manibat paking kekeng pangabinyag. Ibiya mo sana ke kami ing kabyasnan, makitambayan keka. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. O lubos mayupayang Diyos, marayu kepo, ban ataklasan mi, ing sablang makapagmulalang bage, lelangan mo. Dapot maralas, kapamilataning kekeng ketasan, milabalong kilalanan, ding pibandyan as selikot mo, king aldo ming pamibyebye. At dakala ring sagabal, king pamanuklas mi, king karaniwan na perlas, ni ngalanganggang bye. Sana ibuklat mo rin kekeng kaisipan at puso. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. Iyabi at rin po karing kekatamong panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metong kekatamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miyapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kekatamong eganaganang frontliners. Para king kapasalamatan dari Caballas and Ramonedas, Familia dari Cesar at Lorna David, Familia Figueroa, Rico and Helen, para king anibersaryo ning karelang kasal. Para king Kebay Tandari, Jarl Dominic Velarde at Dolores Lingat. Para king special ay intensyones dari Christian Joshua Angeles, Juliet Masirag, Pinky Feliciano Pangan, Rowelyn Nicdao, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Jojo and Janet Villanueva, Jonel and Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Flor Sanchez, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, and the St. Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Mark Lester Arce, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Nikki Jean Asilo, Richard Cabalya, Nilo Udan, Liam Samuel Cristales, Avelina Ramos, Merla Mangalus, Marlene Mangalus, Paz Suwing, Elizabeth Espiritu, Baby Glornita Ganya, Jose Mercado, Annalyn Ocampo, Arlene Magpayo Osario, Ronald Nicdao, Gloria Fajardo, Estela Quiñones, Alex Quiñones, Alicia Miranda, at ding sablang kapatad tamong masakit. At para karing alanganggang kapainawan daring kapatad tamong meyango nabye, Inorma, Father Eloy Montoya, Father Larry Sarmiento, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Marcelita Robledo, Marcelo Dolores Roman, Segundina Quiambao, Norberto Guadalupe, Carmelito, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Samson Palafox, Marco Junio Somido, Arturo Vitug, Victor at Soledad Gamboa, Sister Willie, Jose at Perla Yazon, Urbano, Domingo, Eligio, Pasiencia, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang alanang makaganakapakarelo, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. Ngini po, adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos ay pami at alapagluhalo,
Alana no mang masikanan at banal no nga laka. Patnubayan mo kesa naking dalan papunta king biye alanangga, kapamilataning matampang nga pamagamit karing mangayap, abagay-bagay niting yato. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Manalangin kayo kapatid, banang kay kadamong daon, matanggap ya, harapanin Diyos, ibang mayupayang tito. Tanggapan estaning Ginoo iting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyu, king kay katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, tanggapan mo reting ay na may biling ibat karing dakal mong regalo. Manano na sanang deting misteryo, pabanalanda kami at tayran papunta king alanang kang ligaya. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya ka antimurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamadan dayeng Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit, Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamadan dagang barati, at numan karino iba Diyos kingalangang gat lubos mayupaya, kapamilata ng Yesu Kristong ginume.
Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebye, kinabos na kami king kasalanan at kamatayan. Inaos na kami king kayang ligaya a ginawa kay kaming metong, alahing pinili, suging saserdosyo, banalabalayan balen na iniwi. Numan ka rin papasyag mi ing mayupaya mong dapat. Uling inaos mo kaming ibat king karalumduman, banmiras king sarili mong makapagmulalang sala. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit minggegang ligaya. Layon makyabe kami king alangtok ng dangbamamye kapurian keka, at ngamingang kakanta. Une kapin banal o ibay, king panebataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, banbarake kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat yakeka. Pirasone at binyene karing king disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Itiing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kilipat ni Kapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyan yung kalis karinggayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minom ko kanede. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Panketa may patawaran na rin kasalanan, dapta niya iti, di lang kapi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Inyang ini gaganakan mayo iba yung kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Darawon miyake ka iting tinape ng biye at kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka,
ing pepaliarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kami nganting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Ambe ng Francisco o kay kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyan ing kay kaming Obispo Emerito at ding sablang bari. Ganakan miya naman ang anak mong inorma, ay naus mong meko na ketiking yato. Ang tiningking binyag, meteya kambya ng Kristo, mirakayanan niya naman sana, king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kabatad ming be, painawan at maninayang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mo ngarapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos. Kambe ng San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo. Isan Judas Tadeo agay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan na kambena kaya ibang mayupayang tutu kagumning banal ay Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman kingalan hanggan. Ngani po, hindi mo ganak nang inampun, hindi katamong malugod agino, maus tamang inikeya ka rin nga manong tiro na, kaya katamo.
Igabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagtalubing kapayapan king panahon me. Man king kasupaning kay kang pakalulo, parati kayong may kabos king kasalanan at may ligtas king sablang galigaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayaryan at ing kayo payan at ing ligayo manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo, karing kay kang apostol, ing kapayapan lalagwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpandayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyet magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita po ngayon may kakametong tamo, king kapayapan. Niyo, ing tunayang bandi ning kay katamong biya Yesu Kristo, ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikasmiyayang amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay ipami kaniting kapag masusyan Eucharistica, tigkalugmeng pasibayo ke kami ing sarili mo nga na. Busan mong pasik na nga nake kami, ing panyulong na ning kekang kayarian. Ibuklat no ring matami karing mayap, dapat makanyan man, eto niya maulagang bagay kete king yato. At busan mong saupa na keng maka, talastas king ingke kaming pangatao, meto nga konkretong paralan ning kekeng pakibat, king haus mong mitalakad king kekang kayarian. Itingan po adon me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Siklodangan po. Ing oratio imperata, manalangin damo. O Diyos ay ipame, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan me keka, ing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Apepa sakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ngantabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king bangakalat na. Kambila na tingatan mula, ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Man makasuyula karing masakit kambeneng belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang meyango na biya. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami para king ikakayap daring sabla, at ban makasahop kami karetang atsu king pamangailangan. Ibani ka po mi keka, ing patok nangan mo na ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabos mi karing takot me. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo nga anak mo, ang mabibiye ang pon magari kambe mo, king kameto nga ning banali Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan me, nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios induning kabaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Joaquin at Santa Ana, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ing ginumanatili yake kayo, At keka ang timurin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu, Amen. ing banalamisa mayari na, umen ako ngani king kapayapan at lugod Kristo. Salamat King Diyos.